U jednom gradu živjela su dva brata koja su bila prepuštena sama sebi i morali su da se brinu o sebi. Život ih nije mazio. Stariji je svirao harmoniku i od toga ih izdržavao, dok je mlađi imao veliki talenat za fudbal, ali nažalost nije imao uslove da to pokaže. Čak nije imao ni loptu. Pa je jednom tako pitao svog brata da mu kupi loptu, s obzirom da je ovaj na harmonici malo zarađivao novca. Brate, bilo te mogu nešto pitat? Pa normalno, brate, da možeš. Pa brate, ne znam kako da kažem, bil ti meni mogu kupiti loptu i novi dres? Svi imaju novu loptu i svi novi dres imaju, jedini ja nemam. Zašto? Brate, i sam znaš da nemam, da živim od moje jadne harmonike koju trebam novu uskoro da uzmem, a nemamo ni za to. Znaš da je kriza. Jebi ga, izvini, možda nekad kasnije. Dobro. Kada je stariji brat nosio novi dres i loptu i ugledao mlađeg brata bez njegovog najdražeg dresa i patika i pokraj njega harmoniku, suze su zamijenile riječi. Hvala, brate, molim te.